Price yn dal y bel I fyny ar gyfer Mitchell Bates. Bates mewn at Ricky Lee Owen. Sgiliau da gan Owen. Owen ymlaen yn chwilio am Ryan George. George yn croesi'n bert ac yna Jenkins! Yn rhoi Llansawel ar y blaen. Yn erbyn rhediad y chwarae, mae rhaid dweud hynny. Ond chwarae gwych, y gorau ni wedi gweld gan y tîm cartre. A'r bel yn dod o hyd I Ryan George a fe'n croesi nôl o'r dde. A pwy oedd yna ond Cian Jenkins. Dyma'r sgoriwr Jenkins. Stevenson. Hwn yn gawr. Stevenson yn chwilio am rhediad Michael Burke. Mae dau yn rhydd yn y canol. Maen nhw'n dod fan hyn! A Ben Wyn sydd wedi sgorio. Y croesiad gan Burke a Ben Wyn yn gorffen yn gelfydd. Oedd dau chwaraewr yn rhydd ar y postyn pella. Ac o fewn 2 munud mae'r ymwelwyr yn gyfartal yma ar hen heol. Cian Jenkins, sgoriwr gol Llansawel, dros y gic rydd at y postyn pella. Gammond yn rhydd a'r capten yn rhoi Llansawel nôl ar y blaen. 2 gol mewn 2 gêm I Alex Gammond ar yr hanner foli. Heibio I Jack Fflint. Mae mor syml â hynny. Walters yn erbyn Harry Owen. Y rhediad o ganol Cagan Price. Price yn ei dro'r chwith! O, chydig heibio'r postyn. A mae wedi gwyro am gic gornel. Ben Wyn sydd dros y gic gornel. A Wyn sy'n derbyn y bel yn ôl. Mae'n symudiad da. Pwysau'n parhau. Wel, Llansawel yn gofyn am gic rydd. Chwaraewch y man with Aaron Wyn Jones. Hanner cyfle fan hyn. Mwdimo yn taro'r bar. Isaac Lee! A mae'r Fflint yn gyfartal. Isaac Lee, gol gynta tymor iddo fe, ond gol holl bwysig I ddod ar ymwelwyr yn gyfartal yn yr amser sydd wedi cael ei ganiatáu am anafiadau ar ddiwedd yr hanner. Llansawel yn methu clirio. Mitchell Bates mewn yn ishel. O, bu bron I Llansawel mynd o'r blaen. Maen nhw, ychydig heibio'r postyn. Wel, y bel nôl amlaen yn y cwrt bach. A Flint yn ffodus nad ydyn nhw wedi ildio drydydd fanna. Canavan dros y gic rydd. Cyfle cynta yn yr ail hanner. Rhwyd ochr. O'n i'n meddwl bod I mewn. Rhyddhad I Llansawel ac i'r gol geidwad. Y bas o ganol Cagan Canavan at Burke. Bale yn gwyro tuag at Stevenson. A Llansawel yn clirio. Mae'n anghyd weld reis o'n blaen I fan hyn. Gwthiad Mwdimo a'r Price. Price yn taro mewn i'r byrddau hysbysebu sy'n gallu bod mor beryglus. Cardiau melyn i'r ddau. Chi'n clywed yr ymateb gan y dorf lleol. Dyn nhw ddim yn cytuno. Mae Michael Burke a Will Fuller yn gweld melyn hefyd. Stevenson ymlaen at Ben Wyn. O, gwaith campus gan y capten Alex Gammond. Oedd ergyd Ben Wyn ar darget. Ond chwarae teg I Alex Gammond yn taflu unan o flaen y bel. Fofana at Thorn. Mae Burke ar rhediad. A mae'n cyrraedd Stevenson. Stevenson I ennill y gêm. O, mae Fuller yn neud yn gampus I Llansawel. Oedd y bel tu hwnt I Gammond. A Darren Stevenson I mewn ar gol. Ond yna Fuller yn ymateb. Ac yn plymio wrth drad yr ymosodwr. Ac yn sicr o fod wedi arbed 2 bwynt i'r tîm cartre.